Бусалба динехь уггаре а коьрта дакъа дӀалоцуш ду Ӏакъидат олуш долу Делах тешара, Дела вовзара Ӏилма, кхин ца хиллал доккха Ӏилма а ду и. Ӏакъидат бохург Ӏарбийн маттера гоч дича, цхьа хӀума бакъдеш, цунах тешар боху маьӀна долуш ду. Цундела цу доккхачу шариӀат Ӏилмано хьоьхург хӀара дуьне, Ӏалам кхоьллина волу, ша цхьаъ бен, кхуллург, кхобург, кхиорг воцуш, дерриг Ӏибадат шена дан хьакъ волу АллахӀ Делах, цуьнан кхелах тешар ду. Лекхачу АллахӀа шен сийдолу Къуръан чохь боху: «Иза АллахӀ ву, синпаргӀато йоссийнарг, шайх тешаш болчеран дегнаш чу шайн долуш долчу ийман тӀе а, уьш ийманца совбовлийта». Ӏелам наха хӀун боху аьлча, декъа хьекъалца стагана Дела хилар далил долуш ду цунах боху. ХӀун ду аьлча, хӀара дуьне, Ӏалам хилар. Масала, хӀокху дуьнен чохь шен низамехь цхьа а хӀума гал ца долуш хилар, цхьаммо латтош хилар тӀе нисво хьо боху. ХӀара дуьне цкъа шен хила а ца хилла, юха ша карадина хилар, цо стенна тӀе нисво аьлча, хӀара дуьне кхоьллинчунна тӀе нисво. Амма иза АллахӀ хилар, и вовзуьйтуш вайна бехкенаш, пайхамарш бу, цара и вайна вовзийтинчул тӀаьхьа, цара ма-вовзийтара, Дала шен Къуръан чохь билгал ма-дарра, Делах тешар, Делах кхерар, и важиб ду вайна боху. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, Ибн Ӏаббаса аьлла цо, Дела реза хуьлда цунна: «Я гӀулам, хӀей жима кӀант, إني أعلمك كلمات, ас хьуна цхьа дешнаш Ӏамор ду хьуна, шу дешнаш ду хьуна аьлча, аьлла цо: احفظ الله يحفظك, и АллахӀ Дела ларвелахь, Цо хьо ларвийр ву хьуна. احفظ الله تجده تجاهك, и АллахӀ Дела ларвелахь, и АллахӀ Дела хьайна ахь дехна долчу хӀуманна жоп луш, хьуна гӀо деш, тӀаккха карор ву хьуна иза. وإذا سألت فاسأل الله, айхьа доьхучу хенахь Деле бен кхин цхьаьнге ма дехалахь. وإذا استعنت فاستعن بالله, ахь цхьаьнге гӀо дар лохучу хенахь Делера бен гӀо дар ма лахалахь бохуша, цо Ибн Ӏаббас хьехна-кх цо иза. Цо стенна тӀе нисво хьуна аьлча, Дала, Элчано шен Къуръан чохь АллахӀ Делах тешар и билгалдаьккхина ма-хиллара, цу тӀехь адам Делах тешаш дезаш хилар, и АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар, Цо вайна ризкъ латтош хилар, тӀаккха Цо вай дуьнен чу даьхна хилар, Цунна лаамций бен вай дуьнен чуьра дӀадевр доцуш хилар, тӀаккха Цунах теша дезаш ду вай уггаре хьалха. ХӀунда аьлча вай дуьнен чу даьхнарг, оха дуьнен чу дӀадохуш верг, оха дуьнен чохь вайна ризкъ латтош верг и АллахӀ Дела ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Цунах тешарехь, тӀаккха Далла Ӏамал ярехь, Элчано хӀун аьлла? Жабраило шега хеттича, Ӏалайхиссалату вассалам: «أخبر عن الإحسان», аьлча, ихьсанах лаьцна дийцахь шена аьлча, Жабраила Элчано жоп делла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أن تعبد الله كأنك تراه», ахь Далла Ӏибадат дар ду хьуна, и АллахӀ Дела хьайна гуш санна. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Хьуна и АллахӀ Дела гуш вацахь, оцу АллахӀ Далла хьо гуш ву хьуна. ТӀаккха дуккха а аяташ ду, баккъала и АллахӀ Дела шен лайш гуш ма ву иза, и АллахӀ Дела шен лайш деш дерг хууш ма ву иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву боху. Оцу Къуръан чохь вайна хьа ма дахкара, оцу аяташа вайна билгал ма-дарра, иштта теша дезаш ду вай массо а. Мушрик нах, Делаца накъост доьссина болу нах баьхкира боху Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта шайн делий, хьуна ма-гарра, аьчках, дечках, тӀулгах, иштта бина бара шен делий. И ахь ву бохуш волу хьан Дела, цуьнца хьавалар дийцахь а элира боху, гучохь ден шайна аьлла, мушрикаш элира боху. ТӀаккха эцу хенахь, оцу сихаллехь Дала Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, ийда воссийна, цуьнан дагаш диллина ду боху и къулхӀ. Царна дара жоп хуьлуьйтуш. بسم الله الرحمن الرحيم. قل, ахь ала, хӀай Мухьаммад, боху ду. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, цаьрга дӀаала боху ду-кх иза. Цаьрга дӀаала, бусалба нахе дӀаала. هو الله أحد, дукха маьӀна ду-кх вай. И АллахӀ Дела ша цхьаъ ву ала. Шу Деле ца вагалуш вац тхан Дела. Ша цхьаъ ву иза, цуьнан сипат ду иза. الله الصمد. Самад бохург мел долу хӀума шегахь кхочуш долуш, цхьана хӀумане хьаштло йоцуш, ша хилла а волуш, ша хир а волуш, ша дӀавер а воцуш, кхоччуш мел хилла долу сипат шена долуш, иштта даим хир волуш волу Дела ву хьуна ала аьлла. لم يلد ولم يولد. Ша цхьаммо, тӀаккха хилийтина а воцуш, шех цхьа хьаваьлла а воцуш, шу делий санна, церан делий бина хилла, куьйга бина хилла цхьамма. ТӀаккха иштта ву хьуна Дела, ولم يكن له كفوا أحد. Цунах тера, цуьнца нислуш, цуьнца масал дало хӀокху Ӏаламехь цхьаъ хӀума а дан а дац хьуна алий, дӀаалалахь аьлла, иццахь бахьана, иштта доьссира боху, къулхӀ доссар бахьана ду иза. Лекхачу АллахӀа шен сийдолу Къуръан чохь боху: Элча а тешна шена шен Делера доссийначух, иштта ийман диллинарш массо а уьш тешна АллахӀах, Цуьнан маликех, Цуьнан жайнех, Цуьнан элчанех, цара а олу: оха къестам ца бо Цуьнан цхьа а элчанаш юкъахь. Кхин а аьлла цара: тхуна хаза а хезна, тхо муьтӀахь а ду, хӀай тхан Дела, хьоьга гечдар доьху оха, дерзар хьоьга ду тхан. И усулул Ӏакъида, и Ӏакъидате орамаш, Делах тешан орамаш, и арканул ийманаш, и гӀарадаьлла хьадисехь билгалйина йолу меженаш ю-кх уьш, орамаш бу-кх уьш, и хӀун хьадис дара аьлча, Жабраил малика адамийн суртехь тӀе а догӀий, элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча асхьабаш гондахь Ӏаш а болуш хоьтту, ислам хӀун ду олий. Элчано билгалдоккху цунна бусалба ислам боху хӀун ду ахь, тоьшалла дар, Дела шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ бен Дела ца хилар. Мухьаммад Дала ваийтина элча хилар, ахь ламаз дӀахӀоттар, ламаз дар, ахь закат далар, ахь марха кхабар, ницкъ кхачахь хьаьжцӀа хьо вахар олий, бусалба дина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил маликан билгалдоккху. ТӀаккха Жабраил малик хоьтту, ийман хӀун ду олий, ийманах лаьцна дийцахьа аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялх рукн, ялх меже билгалйо оцу хьадисехь. Дуьххьарниг элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ан туъмина биллахи», Делан цӀахь ийман дилар, Делах хьо тешар ду хьуна, «ва малаикатихи», цуьнан маликаш хилар хьо тешар ду хьуна Дала кхоьллина, «ва кутубихи», Дала доссийна жайнеш хилар тешар ду хьуна, «ва русулихи», Дала бахкийтина пайхамаршах хьо тешар ду хьуна, «вал йовмил ахири», къематде хилар хьо тешар ду хьуна, ийман дилар ду хьуна ахь къематденца, «вал къадари», кхелца ахь ийман дилар ду хьуна, «ва туъмина бил къадари», ахь кхелца ийман дилар ду, «хайрихи ва шаррихи», дика елахь, вон елахь, дика, вон кхел и Делера хиларца ахь ийман дилар, и ялх меже билгалйоккху. Тахана хьо оцу ялх меже хӀоранна хьа а лаьцна, хьо дуккха а кхетам бан волавелча, дукха хан оьшур йолуш, доккха Ӏилма чулоцуш вай ма-аллара, доккха Ӏилма дуй, Ӏакъидат Ӏилма. Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъидат Ӏилма аьлла цӀерца гӀарадаьлла ца хиллехь а, долуш хилла-кх Ӏилма, Дела цхьаъ вара, и дерриге а хӀумаш долуш хилла, вай заманахь оцу цӀарца гӀарадаьлла ду и, хӀора рукн хьо билгалъян волавелча, вай доцца дийцича, масалан, Делаца ийман дилар хӀун ду теша, Дела цхьаъ вар хӀун ду теша аьлла, вай хаттар кхолладелча, и Дала дуккха аяташкахь билгалдоккху, цхьана аятехь боху Дала: «ФаӀлам», хьуна хаалахь, «аннаху ла илаха иллаллахӀ», и АллахӀ воцург, ша воцург Дела воций хаалахь боху Дала Къуръан чохь. Кхечу аяташкахь вайна го-кх Дала мел бахийтина болу пайхамарша, цхьа пайхамара нахе хӀара кхайкхам ца беш ца Ӏийна, кху кхайкхам бара хӀора пайхамаро беш берг. «Я къовми аӀбудуллахӀа», хӀей сан къам, Далла Ӏибадат дайша, «ма лакум мин илахӀин гӀайрухӀу», ва ма вац шуна кхин аша Ӏибадат дан хьакъ долуш и воцург кхин Дела. Оцу АллахӀан Ӏибадат дайша олуш веана-кх ша волу пайхамара. سبحان الله وبحمده. Маккахь вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь, 13 шарахь, Къуръан тӀедуссучу хенахь, дукхахьолахь, оцу заманахь Маккахь оцу 13 шарахь тӀедоьссина Къуръано деш долу Ӏуналла, адамийн цу хенахь болу бусалба нехан тешам буй, оцунна Ӏуналла деш, шадерг Ӏакъидатехь доьссина дара, ийман чӀагӀдеш доьссина аяташ дара-кх уьш, хӀунда аьлча уьш Делах ца тешча, царна Дела ца вевзича, кхидӀа долу тӀедогӀуш долу хӀумаш цара дӀалоцур доцу дела, цкъа Делах тешар, Дела мила ву, Дела вовзийта элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуккха царна билгал динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Мединат дӀабаханчул тӀаьхьа парз дина карадо-кх вайна марха дерг а, закат дерг а, кхидолу Ӏамалша, дуккха хьарам деш дерг, хьанал деш дерг, дукхахьолахь Мединатахь дина карадо, дукха йолу хан Маккахь ерг а, ийман церан чӀагӀдар, Делах тешар церан чӀагӀдеш яра, церан и чӀагӀделла аьлла, церан и чӀагӀделлачу хенахь, церан хьекъалш, дегнаш ийманах дуьззинчу хенахь, цул тӀаьхьа кхидӀа долу парзаша, уьш ша Дала тӀедахка долийра-кх. Иштта ийман, масалан, цхьаволчо хаттар дар талло-кх, Дела вуй муха хуур дара аьлла. Тахана дуккха наха хаттар дан таллуш хаттар ду-кх, Дела вуй муха хуур дара теша аьлча, вай цхьа кӀеззиг масал царний, хьекъале долу масал царний вай хӀинца билгалдийр ду-кх. Масалан, вайна дӀайоьдучу машенечу новкъахь, я вайна дӀадоьдучу кема гайча, я вайна хӀорда кема дайча, я вайна поезд байча, вайна цхьа а шеко йоцуша, цига хьалхахь и дӀабохуьйтуш, я кема дӀадохуьйтуш, я машен дӀайохуьйтуш, Ӏаш саг вуй хаьа вайна генара и машен гича. ХӀунда хаьа вайна и цхьа а шеко йоцуш? ХӀунда аьлча, чохь Ӏаш и дӀайохуьйтуш цхьаъ ца хилча, и ша дӀагӀур йоций хаьа вайна. Я цхьамма контролировать деш хилча, я цхьаммо тӀехь куьйгалла деш ца хилча, мухха а агӀо адамо куьйгалла деш ца хилча, я кема дахалур дац, я машен дахалур дац, цхьа а вай кхоьллина хӀума ша ю-кх, атта хӀума ша ю-кх уьш. Тахана вай ойла йича, малхиг, баттиг, седарчишка вай и дилча, хӀума доцу ду-кх кема дерг а, кхидолу машен дерг а. Тахана и малх, и беттан бутт, и седарчий, буьйса хийцало, де хийцало, и дерриге а хӀумаш Хийцалуш хилча, тахана вайн цхьа а шеко йоцуш хаа дезаш ду-кх, цхьана дас и хуьйцуш ду, и тӀаьхьа и хуьйцуш верг мила хуьлу? И дерриге и малх а, и бутт а, седарчий, Ӏаламаш, дуьне а, массо а хӀума кхоьллина волу Дела вуй хаьа вайна, хӀунда аьлча оцу Дала уьш лелош яцахьара, оцу Делан пурбанца и массо а хӀума хуьлуш дацахьара, тахана дахар сецна хир дара, дуьне сецна хир дара, малх сецна хир бара, бутт сецна хир бара, де летташ хир дара, я буьйса летташ хир яра, цхьа а агӀо йоцуш дахар сецна дӀадаьлла хир дара адамийн. Оцу масалца го-кх вайна, и Дела цхьаъ хилар го-кх вайна. И Дела цхьаъ вар бусалба стагана тӀехь ду, и бусалба стаг и Дела цхьаъ ван везаш ву, и Дела цхьаъ веш волу бусалба Делах тешаш волу стага, цунна дерриге дахар шен ирсе го-кх, атта веха и дуьнен чохь, ша дуьнен чохь хӀунда веха хаьа цунна, Дела цхьаъ ца веш волу стагана ша Дала хӀунда кхоьллина ца хаьа цунна, Дала хӀун хьикматана кхоьллина ца хаьа, Дала шегара доьхуш дерг хӀун ду ца хаьа цунна, ша шена тӀехь долу декхар хӀун ду ца хаьа цунна, дуьнен чу вогӀу и, ша дуьнен чу хӀунда веана ца хууш, ла а ле, дуьнен чуьра дӀа а волу Делах тешаш воцуш волу стаг, амма Делах тешаш волу стага нийса новкъахь хуьлу иза, нийса новкъахь хиларца декъала хуьлу иза, декъала хиларца Дала цунна ялсамани ло, Дала цунна диканца бекхам бо-кх. Ийман иза маца олу дош ду, дагца тешар ду, дегӀан меженашца Ӏамал яр ду, Далла муьтӀахь хиларца сов долу и, Цунна Ӏеса хиларца гӀеллуш лахло. Лекхачу АллахӀа аьлла Шен сий долу Къуръан чохь: «Бакъдолуш Делах тешаш берш, бакъболу муъминаш, АллахӀ хьахийча шайн дегнаш кхерлуш берш бу, шайна Цуьнан аяташ дешча, ийман, тешар сов долу церан, шайн болх Далла тӀе буьллу цара, цара ламазаш а до, Оха шайна деллачу рицкъанах сагӀа а ло, уьш бу уьш баккъал Делах тешаш берш. Царна даржаш ду церан Делехь, гечдар а, тоьлларг рицкъа а ду». Бусалба стеган ийман хьалдолуш ду, охьадолуш ду. Ийман охьадер ду, Делах тешар цуьнан кӀезиг хилча, Дела дагахь латтар цуьнан ца хилча, и Ӏеса ваьлча, дегӀан безамаш тӀехь ваьлча, нехан хьакъ дууш, тӀаккха дегӀан безамаш Ӏеса ваьлла, Ӏеса хӀумаш лелош, ламаз, фарз Ӏамалш тӀехь ледарлонаш еш хилча, цуьнан даг тӀе, цуьнан цӀена даг тӀе питано а кхетий, оцу къа чохь чӀагӀвелла, тоба а ца деш, ма Ӏийнехь, и дерриг дог дӀа а лоций, Ӏасало дӀалоцу цуьнан дог, тӀаккха цуьнан ийман охьадолу. Ткъа Дала бохург дан гӀерташ, фарз Ӏамалш, уггар хьалха фарз Ӏамалш нисвала везаш ву иза, ламаз шен хенахь дарца, цул тӀаьхьа даккхий къинош ларлуш хила везаш ву иза. Даккхий къинош лардан йиш йолуш ду вай. Даккхий къинош дар вай вешан бехкам долуш ду, кегий къиношна вай лардар хала долуш ду, а царна Дала вайна, вай еш йолу дика Ӏамалш, вай деш долу ламазаш, вай деш долу рузба ламаз, и къинош дика хӀуманаш дӀадохуш ду вай. А даккхий къинош дахь, и вай вешан бехкам ду, оцунна шен дан дезаш тоба ду. Оцу тобанийн а шен бехкамаш бу. Нехан хьакъ, хьакъ луш дацахь, кхо бехкам бу тобанийн: дохковалар, и къа Ӏадитар, кхин и къа дан а ца дар. Нехан хьакъ диъна валахьа, нехан хьакъ дукха дерзадар, стеган сий дайинехь, цуьнан сий дайинчу меттигехьа, бехк волчу стагана тӀехь аса цӀе кхоьллинера, аса дуьйцург бакъ дацара аьлла, и стаг цӀанвар, истихьлал олу цунах. Иштта, и стаг къинтӀера ваккха лаха дезаш ду-кх цо. Цуьнан хьакъ диънехьа, и дийна валахь цунна дукха дерзадар, и дийна вацахьа, цуьнан верасаш дӀадалар, цуьнан верасий а бацахьа, цунна тӀера сагӀина, Делан дуьхьа дӀадалар цунна тӀера сагӀина. БоьалгӀа бехкам бу тобан. Иштта, ийман хьалдолуш ду, ийман хьалдаьллачу хенахьа, цо шен ламазаш а дийр ду, цо гӀийбат а дийр дац, цо хьагӀ лелор яц, цо куралла йийр яц, цо Дала деллачу хӀуманна цо шукур дийр ду, цо хам бийр бу, тӀаккха цуьнгахь гӀиллакх хьала а дер ду. Ийман, Делах тешар маца хуьлу, зикар дар, доӀа дар, диканиг де алар, вониг ма де алар, Къуръан дешар, иштта кхидерш санна. Ийман дагца хуьлу, Дела шен элаллехь, Дела хиларехь, шен цӀерашкахь, сифаташкахь цхьаъ ву аьлла тешна хилар санна, цунна Ӏибадат дарехь цуьнца накъост а ца веш, цунна Ӏибадат дан дезаш хиларх тешна хилар санна, Ӏибадат дечу хенахь адамо деш долу нийят санна, иштта ийман бохучун юкъайогӀу деган Ӏамал, АллахӀ везар, цунах кхерар, дохковаьлла цуьнга верзар, цунна тӀе болх биллар, иштта кхин йолу деган Ӏамал. Кхин а ийман юкъайогӀу дегӀан меженийн Ӏамалш, ламаз дар, марха кхабар, закат далар, хьаж дар, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамор, иштта кхин йолу Ӏамалш. Хаттар дичи, хьо Делах тешар муха ду хьан аьлчи, хӀора стагана важиб долуша, обязательно хаа дезаш долуш ду-кх цунна нийса хаар. Сан Делах тешар муха ду хьуна аьлчи, хӀара гуш долу Ӏалам ду ала дезаш ду-кх цо. Ӏалам бохург хӀун ду? Билгало боху маьӀна цуьнан, Дела хилар билгало ю. Ӏалам ша хӀун ду? Дела воцург шадерг Ӏалам ду. Доцчуьра Дала хилийтина ду иза. Вай ду, иштта Ӏалам ду. Ӏаламо чулоцуш ду стигала а, латта а, хӀаваъ а, мел долу долу хӀума а, хи а, седарчий, шиъ а стигланашкахь долу, и шадерг Дала долуш хилла Ӏалам ду иза. Пайхамарс бохуш, пайхамар ваийтарца хиъна суна Дела вуй аьлчи, иза а нийса делахь а иза, слабый ийман дерг ву боху иштта олуш верг. Дала Къуръан чохь бохуш ма ду: «Фанзуру», хьовса шу. Дала муха лелош ду хӀара белхаш, хьовса шу боху Дала. Цундела хьайн даг чу дилла боху Дала, хӀара Ӏалам ду алий. Цундела пайхамар а веана, цунна тӀаьхьа волуш ву аьлчи, ийман заьӀап лоруш ду. Вайн важиб долуш ду иза, сан Делах тешар билгало хӀара Ӏалам ду алар. Дела вайца вуй, вайца хоттавелла вуй аьлча вай хаттар дечи, Дала Къуръан чохь бохуш ду вайга: «Ша герга ву шуна, шу синпханал а». Амма лог тӀехула боьдуш синпха олу цунах, ши синпха бу, оцу шиннал гергахь ву боху Дала ша. Цуьнан маьӀна муха ду? Вай шиъ хиларе терра гергахь ву боху маьӀна дац цуьнан иза. Шен къудратца, шен Ӏилманца а, шен хазарца а, шен хьо гарца а, шен хьо ларварца а, Делера доцу хьоьга цхьа а хӀума кхочур доцуш, хӀокху дуьненан стигланашна, Ӏаршна, курсна го бина, оцу гонахула цхьа а хӀума ара а дер доцуш, дитта тӀера гӀа а чу дузуш, чу а ца дузуш, цхьа а хӀума меттах а ца йолу лаьтта тӀера хӀокху Ӏаламера дерриг хууш го бина ву боху Дала ша. Иштта, синпхиналла, тӀаккха хьо терго ярца Дала ша гергахь ву боху цунна. АллахӀ ву адамийн кхоллархо, церан Ӏаламийн кхоллархо, ткъа шайн Ӏамалш адамаша бакъ еш ю. Далла хьалха цхьа а бахьана а, бехказло а яц адамо дитинчу фарзан я динчу хьарам хӀуманна. АллахӀ ду шен лайшна тӀехь царна дуьхьал доккха тешалла. Хиллачу халонашна а, баланашна а ала мегар ду, иштта Дала яздина хилла аьлла. Амма иштта ала мегар дац ша летош долчу къиношна тӀехь, шегахь долчу кхачамбацаршна тӀехь. АллахӀа боху шен деза сийлахь Къуръан чохь: «Тхан дуьхьа къахьегнарш, уьш оха нисбийр бу тхешан нийсачу некъаш тӀе». Делах тешар вайн бусалба динан баххаш уггар боккхал бух бу иза. ХӀунда аьлча ийманан ялх рукнах хьалхара рукна ю иза. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-ийману, — аьлла-кх цо, — ан туъмина биллахӀ», ахь Делаца ийман диллар ду иза. Делаца ийман диллар, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларца теша везаш ву бусалба стаг. Массо а хӀуманна тӀехь и АллахӀ Дела ницкъ кхочуш хилар, дика а, вон а АллахӀ Делера бен ца хиларца, цунах теша везаш ву иза. ТӀаккха цундела и дика а, вон а АллахӀера бен шена хир дац аьлла, иза цунна дог тешна хилча, тӀаккха адам цхьацца, оьрсийн маттахь аьлча, суеверие долуш хӀума олу цунах, цунах болу тешам дӀаболу цунах. ТӀаккха хьалха Ӏаьржа сискал даьлчий, некъ хаьдчий, некъ вон хуьлу бохуший, деса ведарший, иштта оцу хӀуманашха, тӀаккха цхьана сагана пал тасарна туьйсуш волу сагана тӀе вахарий, и хӀуманаш Делах тешаш волу сага лелор дац иза. ХӀунда аьлча Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и пал туьйсуш волу сагана тӀе вахана волу стага 40 дийнахьий, 40 буьйсанна цу ламаз къобалдийр дац аьлла. Амма цо бохучунах теша а тешна, и бакъвина волчу сага Мухьаммад деана долчуьнца керстанал дина-кх цо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала лардойла вай цунах, хӀунда аьлча боккъала Делах теша а теша, Делах кхоьруш волу сага Дала шена динчунна реза хир ву иза, Дала шена доьхначунна реза хир ву. ХӀунда аьлча Элчано шен хьадисехь ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ВаӀлам, хьуна хаалахь, аннал уммата, боккъала уммат, лав ижтамаӀат, и уммат гулделча, ша хьуна цхьа дика болх бан хьуна уммат вовшах а кхетта, хьуна цхьа дика болх бан уьш гулбелча, хаалахь, Дала хьуна азаллехь хьуна хила яздинчул а совнаха цара хьуна цхьа хӀума дийр дац». Юха а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а хаалахь, нагахь санна и уммат, хӀара долу уммат, долу халкъ гулделла, хьуна шаьш цхьа вон болх бан уьш вовшах кхетча, Дала хьуна азаллехь хьуна тӀеӀоттадала яздина долу вонал совнаха цара хӀума а хьуна дийр дац, и хаалахь. Цо гойту адам Делах тешар, кхерар цунна барам буй, и гойту цо. Делах тешар, Делах кхерар, иза вовшах доьзна хӀума ду иза, хӀунда аьлча Дала шен Къуръан чохь аьлла-кх, муъмин нахе, ийман диллина болчу нахе омра деш: «БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Я айюхӀаллазина аману, ттакъуллахӀа хьакъа тукъатихӀи». ХӀай Делах тоьшуш болу бусулба нах, Делах кхералаш. Хьалха ийман диллина болу, тӀаккха Делах кхералаш боху Дала вайга омра ду деш. Делах кхералаш. Шу шех тешаш дуй, тӀаккха шех кхера деза шу. АллахӀ ву массо а хӀума кхоьллинарг, массо а хӀуман Дела ву Иза, массо а хӀума Цуьнан долахь ду. Шен халкъ хир дерг а, цо лелор дерг а цо билгалдаьккхина дӀаяздина, ша и халкъ кхолла а кхоллале. Адамийн хенаш, рицкъанаш, Ӏамалш билгалъяьхна. АллахӀана лиънарг хила а хилла хир ду, цунна ца лиънарг хила а ца хилла хир дац. Хилларг массо а ма хаьа цунна, хиндерг хаьа цунна. Цундела вай цу АллахӀах тешар нийса делахь, йисина Ӏамалш нийса хир ю, къобал хир ю. Вай Делах тешаре а, кхераре а терра, Вай цуьнан дуьхьа йинчу Ӏамале хьаьжжина хир ду вай эхартахь декъала хилар. АллахӀа Ша реза волчу новкъа нисдойла вай.